Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali dengan saya di channel Umniah Loka. Salam sehat, salam herbal dari alam, salam seger kewarasan. Di sini saya akan memperhatikan ya. Di sini ada jeruk nipis, ada satu butir sudah saya belah, dan ada kecap manis. Di sini saya memperhatikan untuk meredakan batuk ya yang tidak berhenti-henti. Ini sudah terbukti ampuh. Kemarin batuk saya ya, batuk setiap menit, setiap detik batuk terus. Langsung saya akan meracik ini. Cukup saja dengan saya belah ini setengah butir saja ya. Ini saya peras ya. Bagaimana cara membuatnya? Ini saya peras setengah aja. Ini khasiatnya untuk meredakan batuk yang menggigil ya, yang terus tidak berhenti-berhenti. Ini sangat mujarab ya dengan ramuan jeruk nipis ini. Kalau pengen ngeracik satu nih, ngeracik ini satu semua. Ini kalau saya meracik ini biasanya satu butir saya kasih semua ya. Kasih setengah juga bisa, nggak apa-apa. Nggak peras. Kita ambil isinya ya, pakai sendok. Nanti kita kasih kecap manis ini ya. Kecap apa saja bisa, tapi yang manis ya. Yang seperti yang manis itu kecap apa itu? Kecap paron juga bisa, itu lebih enak. Kecap manis ini juga bisa. Kita kasih kecap ya. Takarannya itu setengah sendok saja ya. Ini sudah terbukti ampuh ya. Keluarga saya kalau batuk ya sini ya, meraciknya ya. Yang susah membantul ya batuknya ya, tidak hilang-hilang. Batuk itu aslinya itu sembuh dengan sendirinya ya. Kalau diobatin apa saja itu biasanya itu membandel ya. Lama sekali sembuhnya. Tapi dengan ramuan ini alhamdulillah, kemarin ibu saya dan saya itu sudah mencoba ini resep bertahun-tahun ini ya, dengan kecap jeruk nipis ini. Alhamdulillah ampuh, meredakan batuk yang menggigil terus. Ini diaduk terus ya sampai merata. Kalau tidak habis disimpan di kulkas juga bisa. Ini diminum setengah aja nggak apa-apa ya. Ini kan satu butir tadi ya, diminum pagi hari dan sore hari. Kalau sudah merata, kita tinggal minum aja ya. Ya, sekian dari saya. Terima kasih ya. Jangan lupa subscribe. Itu ya, Umniah Loka di bawah. Saya sangat senang sekali. Semoga bermanfaat. Salam herbal, salam sukses, salam dari alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.